Sizelana ke ukuzokhala emswaneni. Sisho njalo esintweni sithi sizobhonga emswaneni njengeinkomo nokuzoveza amehlo. Umphathiswa ke-ofisi yobongameli ojongene nezabasetyhini uthembise iintsapho zamaxhoba kwileli yasengobozana apho kudutyulwe kwabulawa inyambalala ukuba isebe lakhe liza kusebenzisana namapolisa ukuqinisekisa ukuba abenzi bobubi bajongana nengalo yomthetho. I'm confident where I am that the issues around the tariff we can provide some degree of relief. Umphathiswa wezamandla nombane ugqirha Hosiya Njora Mokgopa uthi uqinisekile urhulumente uza kuzala umnyenyiva kufunqa ocetywayo wamaxabiso ombane. Tshone lingenandaba sondelani into zakuthi ayityeba ngidiyeketeke imbizi yalentlwa yelali xa inje mandigawulindwa rhuqa. Umphathiswa wezabasetyhini ulutsha nabantu abaphila nokukhubazeka unkosikazi Sindisiwe Chikunga uvakalise umothuko ukuthi gqolo ukuxhatshazwa okusekelezwe kwisini nokubulawa kothotho lwabantu kwiilali zaseLusikisiki eMpuma Koloni. Utyelele iintsapho zamaxhoba kwileli yasengobozana apho kudutyulwe kwabulawa abantu abali-18 kwiveki ephelileyo. Umphathiswa uthembise iintsapho ukuba isebe lakhe liza kusebenzisana namapolisa ukuqinisekisa ukuba abenzi bobubi bajongana nengalo yomthetho. Umphathiswa usanda kuphuma ngoku entlanganisweni ebeyibambile kunye nentsapho ezi zichaphazelekileyo nezitheke bezinethemba lokuba abanye abantu abaninzi bebenethemba lokuba bazawuthi baphakamise izikhalazo ngento eqhubekayo kule lali yakungobozana njengoko besithi abanye abalala emizini yabo ebusuku ngoba bayanqonqozelwa bakhatyelwa ingcango babulawe abanye badlwengulwe. Namhlanje ke umphathiswa uzile apha ukuzofakana imilomo nentsapho ezichaphazelekileyo. Mama uThikunga, siyabulela ngexesha lakho. Zintoni eziphakanyiswe zentsapho zimbini obusentlanganisweni nazo? Ngifuna ukuqala ngokudlulisa ukuzwelana nemndeni njengohulumeni kodwa futhi nanjenge department yawo mama nabantu abasha kanye nabantu abaphila ngokukhubazeka eqhamuke ofisini lika president. Sizelana ke ukuzokhala emswaneni. Sisho njalo esintweni sithi sizobhonga emswaneni njengeinkomo nokuzoveza amehlo nokuzosho emndenini nakuyo yonke le village ukuthi abasibodwa lena isithinte sonke ezi South Africa. Yingakho umongameli ekhiphe istatement, yingakho umphathiswa wamaphoyisa efikile kule ndawo, yingakho nathi sithi asifike ngoba ke into esisusa kakhulu thina ile yokuthi ke kubantu abawu18 15 abantu besifazana and abantu esicabanga ukuthi esintweni sakithi bebengafanele noma ngabe kuthiwa ke amadoda ayalwa asisho ukuthi wona kufanele abulalane. Kodwa ke umisize yacasha ngemuva komuntu wesifazana kumthetho ifeni ingafanele kufanele aphume nangapha ngoba elandela. But uma ngabe umuntu wesilisa nababulaliwe kaze ukudubula badubula wokuqala badubula wesibili badubula we7 base badubula ka18 kulabo abantu kukhona abantu besifazane. Lokho kusithinta kakhulu vele kusho ukuthi kithi abantu besifazane abasahlonipheki abasanikezwe indawo yabo. Sizelana ke ngalokho barezile kakhulukazi esikhulume nabo at least okungenani okhulumile khona la ekhaya wathi uyacela ukuthi kunamadoda abahloniphayo abantu besifazane. Kuyasijabulisa kakhulu ukwazi lokho futhi kusho umuntu wesilisa ukuthi sikhona samadoda esibahloniphayo abantu besifazane. Kodwa sidinga ukuthi umthetho usilekelele phela ukuze kuthi ke uma sekwenzekile saba reporta mhlawumbeni noma sakhuluma nabo sasho sathi anikwenze egameni lethu umthetho ukhona ukuthatha indawo yabo. Siyakuvuma kakhulu lokho. Umphathiswa wezamandla nombane ugqirha Hosiya Njora Mokgopa uthi uqinisekile urhulumente uza kuzala umnyenyiva kufunqa ocetywayo wamaxabiso ombane. Ebesenza intetho phambili kumsitho wezamandla omoya owaziwa ngelewindaba eKapa. Energy and electricity. Iwindaba yindibano apho kwabelwa nangolwazi lwalamaxesha kwishishini lamandla omoya negalelo lalo kwicandelo lamandla. Nakuba kunjalo kukho amaxhala ngesiphakamiso sika Eskom sokwenyuswa kwexabiso lombane nefuthe loku kwezoqoqosho.
Umbutho kazwelonke olawula amandla eMzantsi Afrika uyagxekwa ngabanye ngokuphumeza amaxabiso aphezulu ombane. I am confident where I am that the issues around the tariff we can provide some degree of relief. But we are not going to soil the NERSA process. So NERSA is going to run its process. I will make that submission as a minister through that process. Umphathiswa ukuchaze ukunqamka kocimicimi wombane njengobangelwa zizinto eziliqela. Ezo ziquka ukomelela kwenkqubo yombane ka-Eskom kunye nendima edlalwa yibhodi nabaphathi ukulwa ubuqhophololo kweli qumrhu. Bad apples were there, like in any institution. Eskom is 40,000 plus people there. Bad apples undermining the work that we are doing, leakage, malfeasance, corruption. Uthe urhulumente uza kuyisusa imiqobo nemingeni ejongene necandelo lamandla ombane ococekileyo. Tingilulama Matya weendaba ze-SABC eKapa. Inkulu baphathiswa yephondo iKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli ibhengeze ukusekwa kwebhunga lokukhawulelana nokuguquguquka kwemozulu. Elibhunga liza kuqala umsebenzi walo kwinyanga ezayo kwaye ukusekwa kwalo kusemva kokukhithika kwekhephu elimandla okukhokelele ekuvalweni kohola wendlela u-N3 kuquka i-Van Riebeeck Pass. Izantyalantyala zemvula kwiphondo eKwaZulu-Natal zaye zakhokelela ekuswelekeni kwabantu abadlule kumakhulu amane kunyaka ka-2022. Urhulumente wephondo uthi uza kubambisana neenzululwazi zaseMelika eMaryland kweli phulo. Impela nakwamanye amazwe banazo lezi inkinga zokuguquka kwesimo sezulu. Labe siyobukisana kamaqhinga akho ukuthi konje kufanele senze njani njengamanje ukubhekana nalokhu ukuze lo moya omubi oya lapha emkhathini odala umonakalo uguquko isimo sezulu kube khona indlela lezobuchwepheshe zokuzama ukubhekana nakho. Urhulumente wephondo ukwathi omnye umngeni abajongene nawo kukukhula kwamatyotyombe yakhiwe kwiindawo ezithanda ukudama amanzi. Lolu udaba oludinga namakhosi ukuthi la kubekwa khona abantu izindlu zabo bangabekwe emfuleni ukuthi imali ngoba selina manje kube nezikhukhula ezinkulu kumuka abantu kulahle imphefumulo. Kodwa okufanele sonke sasingabamba iqhaza lokwazisa nje nokukhuthaza abantu kuba baqikelele nongaweli imfula bayithathe kancane bese kulahleka imphefumulo. Urhulumente wephondo ukwathi isigaba sesibini seliphulo kukuqhelisa uluntu ngeendawo ezingafanelekanga ukuba kwakhiwe kuzo. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezinaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ucofe ulike sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Make siphinde sithi kwaqhu kwinqaku elishotshe enhlanga lendlwa. Umphathiswa abasetyhini ulutsha nabantu abaphila nokukhubazeka uNkosikazi Sindisiwe Chikunga uvakalise umothuko ukuthi gqolo ukuxhatshazwa kusekelezwe kwisini nokubulawa kothotho lwabantu kwilali zaseLisikisiki eMpuma Koloni. Utyelele iintsapho zamaxhoba kwilali yaseNgobozana apho kudutyulwe kwabulawa abantu abali-18 kwiveki ephelileyo. Umphathiswa uthembise iintsapho ukuba isebe lakhe liza kusebenzisana namapolisa ukuqinisekisa ukuba abenzi bobubi bajongana nengalo yomthetho. Umkomishana wamapolisa eMpuma Koloni uNjengele nomthetheleli mene uthi sizala amathokazi eziphumo zomxebo wokukila okunyanzelisa ukuhlawula imali abawuphehlelele ngo-August. Susela ngoko selelo mnxeba utsalelwe izihlandlo ezingaphezulu kwama-3 sekwavulwa amatyala ngama-40. I'm sorry. No, it's okay. Uphakathi walwenza oluthotho lolwaphulomthetho ekuruleni ukuqala ngo-2012 ukuyoma ngo-2021. Uninzi lwamaxhoba yayingabantwana besikolo oyena mncinci wayiminyaka ilithoba. Elixhoba lithethe nelijelo nalo ke lalingumntwana esikolo laliminyaka eyi-14 ngo-2016. Iqondo lolwaphulomthetho lenyike ngomyinge ka-4.7 kwisiqingatha esidlulileyo. Isininzi solwaphulomthetho siphuma kwisithili sase-OR Tambo kunye noomasipala bambaxa iNelson Mandela Bay kunye neBuffalo City. Okuxhalabisayo kukubulawa kwabantu, ukuzama ukubulala kunye nokuhlukunyezwa ngokwesondo.
Abasamagunyeni bazama indlela zokungenelela ngokuku. Izinga lolwaphulomthetho lona liyaxhalabisa. Kodwa umsebenzi owenziwayo ngamapolisa uyabonakala. Ukanti iphondo likwajongene nomngeni wokuxhwilwa kwabantu kwaye uluntu lubongozwe lazisa amapolisa ngezi ziganeko. I-hotline yona iyasinceda singamapolisa ngoba sesivule ii-cases ezingaphezu kwe-30, about 38 cases esizivulileyo. Saba nabantu esibabambayo abayi-6. Kodwa ke kukho abantu abadlalayo ngala line. Ungatsho ziba thina sifuna isebenzisa singamapolisa for ukusolva ingxaki ye-extortion, kodwa bayadlala ngala line, bafone benze remarks ezingekhoyo ezifani. Likhulile nezinga lokubiwa kwemfuyo kwiphondo jikelele. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC eMdantsane. Silumkisa abo bantlizyo zibuthathaka nabantwana ngelinga kulandelayo. Phambi kokugwetywa kwesidlwengu esasiphinda-phinda uNkosinathi phakathi ngomso elinye lamaxhoba akhe laliminyaka ili-14 lithetha ngokukhethekileyo ne-SABC ngokulinda kwalo iminyaka ezibhozo phambi kokufumana ubulungisa. Uphakathi uza kugwetywa ngomso kwingudla ephakamileyo eChophe ePalmbridge emva kokufunyanwe namatyala okudlwengulwa ngama-90, 4 okudlwengulwa ngokunyanzelisa, 3 okubukelisa umntwana amanyala, ayi-43 okuxhwila namanye obusela. I'm sorry. No, it's okay. Uphakathi walwenza olthotho lolwaphulomthetho ekuruleni ukuqala ngo-2012 ukuyoma ngo-2021. Uninzi lwamaxhoba yayingabantwana besikolo oyena mncinci wayiminyaka ili-9. Elixhoba lithethe nelijelo nalo ke lalingumntwana esikolo laliminyaka iyi-14 ngo-2016. Wafika uphakathi ekokwabo apho wamloba ze wamdlwengula kufuphi nomzila kaloliwe kulamandla. Ngoku elirhamncwa lafunyaniswa linenkwenka yamatyala liza kuva ngomso ngekamva lalo. I still do respond with trauma. Like I still do have trauma responses. Like you will never find me in a room with a male. I'm very scared of men, even though I definitely know that not every man will harm me. Dlandlolo phakathi wayijamelene namatyala ayi-203 kodwa abatshutshisi bawarhoxisa angephi ayi-55. Enkundleni wavuma ubutyala kwayi-148. Amaxhoba akhe wayiwalalela xa esiya okanye ebuya esikolweni kungenjalo emsebenzini kusasa okanye ngokuhlwa. Wambi amaxhoba wayiwanqakula kumakhaya awo. Wayizenza incutshe yompane ezolungisa igiza okanye ezinye izixhobo ze awadlwengule. I was really young. I was 14 years old. But you end up blaming yourself and see how could you literally go with a stranger that you don't know. But then also you're trusting your parents because he literally told us that I was supposed to fetch forms that my parents were supposed to sign because my mom stayed at a squatter camp at the time. So I literally thought that I was just running errands for my mom. Lentwazana ithemba kuba lendoda iza kuvalelwa inkolonkoloze kwezimnyama izisele ze izitshixo ziphoswe phiphiphi. Ayathondelana amazwi ahlonipha igqala lemvumi yomculo wevangeli uSolomon Molokwane obesaziwa njengoSolemhulu. Usoleke izolo leminyaka engama-65 emva kwesigulu sestroke. Ulwile nempilo esibhedlele de wayikhaba ibhekile uSolomon Molokwane nobekwaziwa njengoSolimhulu wazalelwa eSoshanguve kumantla asePitoli eligcisa belichikila ngentshisakalo kumaqonga ngamaqonga lenze indumasi ngomdaniso iMukhukhu Drive. Hayi ke ukushiywa litshantliziyo ithandazwe ngokwalo nelithe labalasela ekuqhuqheni italente nasekuziphuhliseni nanjengoko ebekwanguye nomdidiyeli womculo. Kambe ke uWinnie Mashaba usingombe isifuba ngegalelo lalemvumi kuye wenjenje. Mr. Solomon played a very huge role in my life because I still believe if he didn't welcome me in the music industry, I wouldn't be where I am now. I'm 26 years in the music industry.
Kananjalo ingoma eliqhawe lithela gangatha ngazo zagudla izizwe ngezizwe zikwaqaqambisa igama lakhe ziquka ethi Kaletsatsi labo Felo nethi Tsoha Jonas a nice time yabolaya. Kunjalo nje umhlambi obusikeleleka ngokumandla sisingqi bubuchule bokubeka amagama nelizwi beliquletha amandla likaMuhulu luthe khunubembe sesisithwakumbe. Solomulu's music holds a special place in my heart. I've been a fan since his early days, enjoying classics like Mpelecheche and continue to appreciate his new releases like Emmanuel, which bring me solace and healing. Solomulu's music revitalizes my spirit, and as a devoted gospel music enthusiast, I'm particularly fond of uplifting songs like Emma Emeleti. Ukanti ke inkcukacha ezithe vetshe mayela nenkonzo yesikhumbuzo neyesingcwabo ziseza kuvakaliswa xa kungoku usapho lwalendede bayokholo lucele ixesha bucala phantsi kwelilifu limnyama. Zifumanele uxolo inhliziyo zenu nina benimsondeze kuzo nimkhulula bekubilo kwingoma zakhe nifumana ukusulwa kwenyembezi nentuthuzelo. Ababukeli bakhahlela kweligala lomculo kwiqonga lethu leWhatsApp. Ayisishaqeke kakhulu ngokudlula baba uSoli obengumculi omkhulu beqhambisa umculo wokholo. Mina ngimkhumbula ngale ngoma yakhe le ethi walibona Stella Morena. Umculo wakhe omandi exhuma ekade ndiyambona xa sexhuma apha kezo ngoma zakhe. Ikhona lengoma ebithi Samuele yiza noma ke mina ulimi lakhe bengaliqonda uma ecula kodwa nje umculo wakhe ubungibusisa. Lala ngoxolo bawo uliphakamisilo igama lakho emculweni. So ndizomkhumbula kakhulu ngoNciba kwakhe anciba iSamson zakhe kakuhle. Abasesosala ke sesiduduza ngawo umculo wayo sithi phumule ngokuthula. Morena peleletse kalithabo angazi qhubeka ithini Izikhaleleni thina sisaphila abakamhulu bakhala nabo kodwa ke umhlaba usebenzele kakhulu iSouth Africa uyisebenzele umculo wakhe ubududuza wonke umuntu. Mna ndifuna ukuthi kwifamily mayimkhulule ngoba kunje kwinhlanga zonke. Simkile inhlungu ingane family ingamkhulula nathi siyamkhulula sithi makahambe ngoxolo. Aperere tsapelele bekungompefumulo wakhe ungaphumula ngoxolo. Ukufa akunazinhloni edlulile into kaSoli Maholo ko imvumi ebesaziwa kuyo wonke lo Mzansi Afrika. Ubaba uSolomolo wayeqhawe kubantu abaningi kakhulu ubaduduzile abantu emhlabeni so sithi siwile ngempela isihlahla esikhulu. Lasimkhumbula ngalangoma yakhe ithi Tsoha Jonas uye nemeva uyidlale kakhulu indima kumculo welomzansi Afrika. Sikhobe zombona simnandi kokuchubelana na kumakhumalo nemuzulu ezakwamzo zingesizulu makube Xhosi behele. Sembukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lemozulu ndingatsho ndithi akho kwamvula ezilindelekileyo njengoko sibona kodwa ke lithehwelele ngamafu kwindawo ezigudlunxweme phaa eMpuma Koloni KwaZulu Natal kuyakudika phaya koVenda kanti ke ngomsombukeli sabona into yoba nakhona akho mvula ezilindelekileyo kulo lonke ilizwe kodwa ke zikhona ezazibhaxuza enkungu uqhube ngononophelo phaya eNtshona Koloni ngokunjalo naphaya kwingxenye yaseMpuma Koloni kuyakudika phaya kwindawo ezekwempuma yaKwaZulu Natal. Uyabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku la mozulu eyomileyo nenomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo phaka indawo esiphakamileyo zaseNtshona Koloni ngokunjalo naphaya eNorthern Cape khona ke nomoya ubhudla ngamandla phaya kunqwemelwa seNtshona Koloni. La mozulu ke mbukeli ilindelekile nangomso leyo kunwenwa kwemililo yamadlelo phaya kwindawo esiphakamileyo eNtshona Koloni ngokunjalo naphaya eNorthern Cape. Masijonge into ba wona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho ndithi noko lihle izulu lifudumele ngo15 phaya eKapa lodumo ekhaya liCheck Hills River phaya zayibe ngu23 eFredendal
ngokunjalo nase-Springbok ngelixa lilihle izulu ngo-15 phaya Uppington kwindawo esembindini amaqondo athandwa phansi abetha phaa kwisihlanu phaa kwa-Rocklands eBlumande eBloemfontein phaya kanti ke uba wena usequnube ko-Wilsonia Haven Hills eMonti phaya kwa-Amalinda lindela u-14 ngelixa phaya eMthatha koMbuqena koNowood isisibozo ngomso ke mbukeli noko lithande ukutshisa ingakumbi phaa eFredendal nalapha amaqondo ebetha ku-41 kuba ke wena usevostile nakhona uzoyiva kaloku elafuthe la moya oshushu futhi ke namaqondo abetha phaya ku-34 ke naphaya eSpringbok ziyantingele phezulu ngo-38 ukuba ke wena use-Alexander Bay kwindawo sembindini lihle izulu amaqondo abetha phaya ko-27 eDiara ngokunjalo naseKimberley ngelixa lifudumele nje kakuhle ngo-25 eBloemfontein komaniko vetlist phaya nakoyewu ngu-27 ze ibe ngu-24 upholileyo eSajonis phaya eRhawutini nakhona lipholile izulu ngo-23 kamnandi mawethu.